हरिः ओम श्री गुरुभ्यो नमः. These shlokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Sriman Narayaniyam, Dashakam 39, Shloka 5. Tataha bhavat upasakaha. Tataha bhavat upasakaha. Tatah bhavadupasakaha. Tatah bhavadupasakaha. Tatah bhavadupasakaha. Jhatiti mrityupashat iva. Jhatiti mrityupashat iva. Jhatiti mrityupashadiva. Jhatiti mrityupashadiva. Jhatiti mrityupashadiva. Tatah bhavadupasako jhatiti mrityupashadiva. Tatah bhavadupasako jhatiti mrityupashadiva. Tatah bhavadupasako jhatiti mrityupashadiva. Pramuchya tarasa eva. Pramuchya tarasa eva. Pramuchya tarasaiva. Pramuchya tarasaiva. Pramuchya tarasaiva. Sa samadhirudha rupantara. Sa samadhirudha rupantara. Sa samadhirudha rupantara. Pramuchya tarasaiva sa samadhirudha rupantara. Pramuchya tarasaiva sa samadhirudha rupantara. Pramuchya tarasaiva sa samadhirudha rupantara. Tatah bhavadupasako jhatiti mrityupashadiva. Pramuchya tarasaiva sa samadhirudha rupantara. Tatah bhavadupasako jhatiti mrityupashadiva. Pramuchya tarasaiva sa samadhirudha rupantara. Tatah bhavadupasako jhatiti mrityupashadiva. Pramuchya tarasaiva sa samadhirudha rupantara. Adhaha talam ajagmushi. Adhaha talam ajagmushi. Adhastalam ajagmushi. Adhastalam ajagmushi. Adhastalam ajagmushi. Vikasat ashtabahuhu. Vikasat ashtabahuhu. Vikasadashtabahuhu. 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 Sphuran. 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 Adhastalamajagmushi vikasadashtabahu sphuran. Adhastalamajagmushi vikasadashtabahu sphuran. Adhastalamajagmushi vikasadashtabahu sphuran. Maha ayudham. Maha ayudham. Maha ayudham. Aho gata kila. Aho gata kila. Aho gata kila. Vihayasa didyute. Vihayasa didyute. Vihayasa didyute. Mahayudha maho gata kila. Vihayaso didyute. Mahayudha maho gata kila. Vihayasa didyute. Mahayudha maho gata kila vihayasa didyute. Adhastalamajagmushi vikasadashtabahu sphuran. Mahayudha maho gata kila vihayasa didyute. Adhastalamajagmushi vikasadashtabahu sphuran. Mahayudha maho gata kila vihayasa didyute. Adhastalamajagmushi vikasadashtabahu sphuran. Mahayudha maho gata kila vihayasa didyute.
ततः भवदुपासको झटिति मृत्युपाशादिव प्रमुच्य तरसैव सा समधिरूढरूपान्तरा अधस्तलमजग्मुषि विकसदष्टबाहुस्फुरन् महायुधमहो गता किल विहाय सा दिद्युते ततः भवदुपासको झटिति मृत्युपाशादिव प्रमुच्य तरसैव सा समधिरूढरूपान्तरा अधस्तलमजग्मुषि विकसदष्टबाहुस्फुरन् महायुधमहो गता किल विहाय सा दिद्युते ततः भवदुपासको झटिति मृत्युपाशादिव प्रमुच्य तरसैव सा समधिरूढरूपान्तरा अधस्तलमजग्मुषि विकसदष्टबाहुस्फुरन् महायुधमहो गता किल विहाय सा दिद्युते ततः भवदुपासको झटिति मृत्युपाशादिव प्रमुच्य तरसैव सा समधिरूढरूपान्तरा अधस्तलमजग्मुषि विकसदष्टबाहुस्फुरन् महायुधमहो गता किल विहाय सा दिद्युते ततः भवदुपासको झटिति मृत्युपाशादिव प्रमुच्य तरसैव सा समधिरूढरूपान्तरा अधस्तलमजग्मुषि विकसदष्टबाहुस्फुरन् महायुधमहो गता किल विहाय सा दिद्युते ततः भवदुपासको झटिति मृत्युपाशादिव प्रमुच्य तरसैव सा समधिरूढरूपान्तरा अधस्तलमजग्मुषि विकसदष्टबाहुस्फुरन् महायुधमहो गता किल विहाय सा दिद्युते